Kepke bön ich gebore. Es Koekepke zów ich gekleid. En ten tweede wille v'r nog hiel efkes emes nao veure rope. Die haet d'rveur gezörg dat ós jeugdprinses Fleur d'r zo mooi op steit. V'r kinne veure rope Shirley Barends. V'r wachte nog effe op de ceremoniemeister. Shirley. Doe ouch hartstikke bedank det v'r ouch dit jaor weer zoe'n prachtige jeugdprinses höbbe. De jeugdprinses d'rveur höb ze ouch verzörg, mer ouch hiel prachtig, Charissa. Dankjewel veur 't mooie werk. En ich haop in de toekoms det v'r mieë creaties van dich make. Dankjewel. Es Koekepke bön ich gebore.